Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Men mahsus bundan evel ötkerilgen yayınımızda böyle anonsnı bermedim, aytmadım kim olacaq dep. Sizge sürpriz olsun, çünki mence bu insannı er biriñiz beklediñiz, er biriñiz istediñiz onıñ suallerimizge cevaplarnı eşitmege ve işte o kün bu kün taqdim etmege azırım. Golos firqasından millet vekili Rustem bey Umerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Sağ olun, Allah razı olsun. Keçken bayramlarıñız hayırlı olsun. Sizge de öyle olsun. Rustem bey, mına siznen laf etmege istegenimiz çoq meseleler bar. Elbette ki, ekseriyetnen siyaset aqqında laf etecekmiz, kelecegimiz aqqında. Lâkin keliñiz eñ baştan mına sizni tanıtayıq bizim seyircilerimizge. Çünki er kes bile, işte, Yuqarı Şurada üç tane millet vekili bar, Mustafa ağa Cemilev, Ahtem Çiygoz ve Rustem Umerov. Ekisini, Çiygoznı ve Mustafa ağanı köz ögüne alsaq, olar daa çoq çıqıştılarda bulunalar, keleler. Rustem Umerov ne vaqıt, ne içündir er vaqıt böyle bilemiz, lâkin daa da pek bilmeymiz degen bir insan olaraq qaldı. Siz Qurultay delegesi de olasız aynı zamanda. Nasıl köylüsiz, tarif etiñiz bizge. Özüm aslında, yani baştan añlatmaq kerek olsa, bizim qorantamız Aluştadan Özbekistanda deportatsiya etildi. Anda doğdım. 91de endi qorantamnen beraber Qırımğa qayttım. 93ten itibaren Tankova litseyinde oqudım. 98de Amerikağa kittim. 99dan itibaren endi Kiyevdem. Onıñ içün. Yani siz endi Qırımğa qaytqanıñız vaqıt endi esli başlı genç bala ediñiz. 9 yaşında edim. 9 yaşında ediñiz. Qırım aqqında ya Özbekistannıñ qaysı yerindensiñiz, ne yerde? Çünki bizde bu pek populâr sual, bilesiz, vatandaşlarımız arasında. Estağfurullah. Samarkand vilâyetiniñ Bulungur, o vaqıt Krasnogvardeysk adlı şeer bar edi, şimdi endi adı deñişti, Bulungur. O vaqıt Krasnogvardeysk şeeri, Bulungur rayonı, Samarkand oblastı edi. Anda doğdım. Ve 9 yaşında ekende, demek, Qırımğa köçip keldiñiz. Qırım aqqında ne vaqıt ögrendiñiz? Yani ne vaqıt siz bildiñiz ki, mına bu bizim toprağımız, Qırım bu bizim vatanımız? Aslında, Alla razı olsun, yani qorantamda er vaqıt bu mesele aktiv edi. Onıñ içün men özüm bilgence, şuurımda er vaqıt Qırım bar edi. Onıñ içün biz evelden de Qırımğa kelgen edik. Yani Qorantamda er vaqıt qandan kelgenimiz, qarbabalarımız, qartanalarımız kim, kimlerden olayıq, bu soñ qarbabalarımız aqqındaki tarihçelerini ögrenmeye tırışqan edik. Onıñ içün, yani qorantamızda er vaqıt bu aktiv bir muzakere meselesi edi. Onıñ içün, Allağa şükür, yani balalıqtan, yani doğma büyümeden bu meseleler, yani Eñ azından bir qırımtatar qorantasında bar olğanı kibi bizde de bar edi. Onıñ içün bilmeyim, yani balalıqtan ayta bilirim. 9 yaşına kelgende endi tabi aktiv rol almaq zorunda qaldıq, çünki deportatsiya meselesi, yani yerleşme meselesi, yañı köyler, yañı oqullar, yañı mektepler, yañı sıqıntılar, olarnı nasıl beraberce çözmege tırışqanda endi bu milliy areketke oqşamağa başladı. Menim kelecek sualim zaten milliy areketnen bağlı edi. Milliy areketke, men bilem, siz böyle faal qırımtatar genç yaşları, gençler arasında östiñiz, olarnen faaliyet yürsettiñiz, doğrumı? Er vaqıt balalıqtan zaten. Yani 93-ten başlap Tankova litsesinde oquğanda biz zaten olimpiadlarğa qatnağan edik, spor aktivitelerimiz bar edi. Onıñ içün aktiv bir litsey edi. 98-de Amerika Qoşma Ştatlarına ketkende endi bir uluslararası bir tecrübe qazandım. Qaytqan soñ bu tecrübelerni yolğa qoymaq içün işte Kiyevde yaşama başladım, Kiyevde oqumağa başladım ve o vaqıt Avropa gençler birligi başlatılğan edi, çünki o vaqıt yañı-yañı Ukrainanıñ böyle Avropağa yönelik teşebbüsleri başladı. Onıñ içün o vaqıt işte Avropa Birligi olsun, Avropa huquqçılar birligi olsun, Amerika ilişkileri olsun, böyle. Bu ögrencilik hayatımın aktiv keçirdim. Onıñ içün o zamanda da Qırımdan kelgen gençlerge destekçi olmağa tırıştıq. Kvartiralarda beraber yaşadıq, qırımtatarca kurslarnı başlattıq. O vaqıt Kiyevde oquğan gençler az edi, biz eñ azından aktiv birilerinden edik. Böyle mükemmel qırımtatar tili qaydan kele? Estağfurullah, biz aslında, maalesef, soñ zamanlarda laf etip olamayım, çünki İmkân doğdı sizge. İmkân da yoq. Amma qorantamda laf etile. Onıñ içün er kün, er gece qorantamnen laf etkende, işte, qullanayıq. Qırımtatar milliy areketimizge ne vaqıt qoşulmaq qararını aldıñız? Yani böyle faaliyet yürsetmek, yani özüñizde bu borcnı mı issettiñiz, nasıl oldı? Yoq, maalesef öyle degil. 99-da mında oqumağa başlağanda endi eki milletvekilimiz bar edi ğaliba, Mustafa ağa ve Refat ağa. O vaqıt olarnen tanıştım ve aktiv, Kiyevde aktiv olğanım içün olarğa İşte, misafirlikke varmaq istekte bulundım. İşte, er vaqıt varır edik ve bu suallerni sorağan edim. Yani, Mustafa ağa, neden, meselâ, Mecliste men bunı duyayım ya da Qurultay delegeleri bunı yapmay? Onıñ da cevabı interesan edi. Dedi, ya sen niye onı yapmaysıñ? Nu, öyle de başladım, yani, yapma, bir şeyler tırışma. İşte, ögrencilerden başladım. Kiyev cemiyetinden başladım. Öylece mencesine 99-dan itibaren endi milliy areketin bir parçası sayılam. Ya nasıl cevapnı berdi Mustafa ağa sizge? Men de oğa sorğan edim, çünki er vaqıt kritika yapıla, Meclis ne içün böyle yaptı? Menim de aslında o kritikanen keldim. Dedim ki, ya Meclis bunı ne içün yapmay, neden aktiv degil Kiyevde? O dedi, sen de Kiyevde yaşağan içün sen özüñ bunı yap. Ya dedim, Men delege degilim, o dedi, farq etmez, yani er kesin aqqı bar, sen al, başlat, biz de desteklerik, öyle de başladı. Mına siz şimdi millet vekili oldıñız, endi milliy areketke daa faal qoşuldıñız, Qurultay delegesi oldıñız. Şimdi men sizge böyle sualni bersem, siz kelseñiz o vaqıtları, mına gençlik vaqtıñızda bergen suallerni men sizge cevap, sual bersem, nasıl cevaplar ediñiz? Tenqitlernen kelsem. Yani ben, men Çünki içini endi bilesiz. Men er vaqıt ne, bir insanın bir şeyni, eger bir şeylerini sevse, o sevgen işin devam etmesini tavsiye eter edim. Misal içün, ögrenci olsañız, qaysı faal, meselâ, uquq faaliyeti, sizge tavsiye eter edim, baq, bizim, meselâ, qırımtatarlar arasında Huquq faaliyetin ya da huquq fakültesinde oquğan balalar kimlerdir? Toplayıq, beraber laf eteyik, neler kerek olarğa daa küçlü olmaları içün. Yani, teşebbüslerin desteklerdim. Yani, er bir niyetin desteklemek içün eñ azından o adam o şeylerni seviymi, yoqmı añlamaq kerek. Şunı soracaq edim, biz, mına men ne içün sizni böyle taqdim ettim, çünki siz ne içündir studiyamızda çoq körünmeysiñiz. Zaten siz digerlerinen mesele olaraq qıyaslanğanda bir faaliyet yürsetken, faqat bu faaliyetni ögge çıqarmağan böyle insanlardan birisiz. Biz sizni daa çoq körmege isteymiz, daa çoq sizden beyanatlar eşitmege isteymiz. Ne içün sizce biz böyle is etemiz, yeterli is etmeymiz? Böyle bir laf bar, yani davet etken vardı da, bizmi yoq dedik. Güzel, bu türkçe atasöz bar öyle. Onıñ içün bu meselede evelden böyle özüme aslında delege olğanım içün, yani Mustafa ağanıñ danışmanı olğanım içün er vaqıt kerek olğan meselelerni onen muzakere eter edim. Onda çoqusı zaman studiyalarğa davet eteler. Aslında Aynı şeyni tekrarlamaqtansa, öz işimi devam etmek seçken edim. Onıñ içün böyle bir zorunlığım yoq edi. Amma millet vekili olğan soñ bir zorunlığım bar, eñ azından açıq olmaq zorundam. Resmiyette er şeyni resmiy yapqan edim evelden, amma bir Publiçnıy osoba olğan soñ, yani eñ azından insanlarğa añlatmaq kerek, ne yapaysıñ, ne eteysiñ, nelernen oğraşıysıñ. Onıñ içün şimdi endi onı his etmeyim. Yani açıqçası, sualleriñiz bar olsa cevaplarım. Yani endi alıştıñızmı bu milletvekillik statusına? Yoq, aytqanım kibi, 99-dan itibaren yani milletvekillerinen çalışayım, danışman olaraq rol alğan edim. Milletvekilli işim maña Çoq fazla bir şey deñiştirmedi. Tek mına. Studiyalarğa bekim kelmek zorunlığım oldı, başqa bir şey deñişmedi. Yani içerik olaraq er kün bunnen yaşayım. Amma studiyağa kelmek, insanlarımızğa ne işnen oğraşqanımızın añlatmaq, kelecekte ne olacaq añlatmaq, bu endi menim boyun borcu. Öyle olsa, keliñiz siyasetke keçeyik. Tamam. Ve siyaset aqqında laf eteyik. Siz bilesiz, keçenleri prezident Vladimir Zelenskıynıñ press-konferentsiya ötkerildi. Ve eger baqsan, baqsan olsañız, Men baqmadım. Baqmadıñız. Men sizge açıqlayım. Biz içün eñ müim ne oldı anda? Üç saat press-konferentsiya devam etti ve üç saat içerisinde Qırım aqqında iç bir sual yañğıramadı ve Qırım aqqında prezident Vladimir Zelenskiy iç bir şey aytmadı. Sadece press-konferentsiya endi bitken soñ, men, men degil de, ATR telekanalı menim yüzümde Özüniñ sualini bermege imkânı peyda oldı. O imkânnı da men özüm yarattım, çünki men bağırmağa başladım, keliñiz, Qırım aqqında seslen aytılmadı dep bir şey. Soñra maña mecbur qaldılar endi bu mikrofonnı bermege ATR telekanalına. Ve men şimdi teklif etem sualimni diñlemege ve prezident Zelenskıynıñ cevabını diñlemege, siz daa yahşı añlarsıñız dep, ve devam etermiz. Vopros avtonomiya krımskih tatar zvuçit многие годы независимой Украины. Считаете ли вы внесение поправок в Конституцию Украины важным для Украины и для вас, как для гаранта Конституции? И второе, когда, в каком составе страны и организации, в каком формате Украина будет обсуждать Крым на международных площадках? Когда это будет? Дя дякуємо вам. Дуже дякую. Ну, давайте, смотрите, я вам отвечу. Вот, к примеру, совсем недавно мы э, встретились в большом кругу, да, и был и господин Джемилев, и господин э, Чубаров, и господин Чуйгос, Чигос, и представители Меджелиса. Мы все встретились, э, это было пару дней назад, да, мы встретились на Банковой. Это не первая наша встреча. Мы все консолидированно приняли решение, что создается отдельная группа, куда входят они, еще другие представители громадськості, кримських татар та інших людей, які представляють вчених, да? вчений напрямок. Ми всі зберемося. Ця рада починає працювати. Вона напрацьовує зміни до законодавства України, які можуть бути зміни до Конституції України. А, яким чином ми підтримуємо те населення, тому що багато програм вже запроваджено. Наприклад, е, там в Херсонщині, як ми домовилися з Ердоганом, він готовий будувати землю. Пан Гусів, голова обласної державної адміністрації Херсонщини, він вже підготували є місця для того, щоб побудувати перших 500 е, квартир для кримських татар. Окремо Турція домовлялася з паном Джемілєвим Джеміль, ще до мене. Ще до того, як я став президентом, про інший проект, ще будівництво тисячі квартир для переселенців, для кримських татар, 500 з них е, в Київському регіоні і по 100, мені здається, Херсон, Львів, Одеса і Дніпро. Да. А, от цей проект, цей проект треба вивчити, тому що ніхто їм не займався. Тобто всі законодавчі зміни і всі такі пропозиції, да, і велику мечеть знайшли ж землю е, в Києві. Е, Є вже проект. Ми чекаємо проект з, з якраз з боку е, кримських татар. І він в них є. Ми це з'ясували на на останній зустрічі. Буде будівництво великої мечеті. Тому питання Криму а, в інформаційному просторі і може дійсно може його замало, але його точно не займало, не замало у справах держави, яка робить. Чи існує майданчик? Це друга частина. Украина непосредственно оговаривает ситуацию по Крыму. С, я ее оговариваю со всеми европейцами, с кем я встречаюсь. Все понимают, что санкционная политика, несмотря на то, что э, некоторые европейские страны э, привязали ее только к Донбассу, ну, по крайней мере, в своем э, мышлении, и, и снятие санкций с Российской Федерации э, могут быть только после того, как некоторые так думают, что после того, как э, вернется Донбасс в Украину, а вот, и Соединенные Штаты Америки, и Канада, И большинство стран Европейского Союза, включая Германию, Францию, всегда я поднимаю этот вопрос. Все они понимают, что и публично э, санкции, э, про санкционную политику публично все говорят. И недавно, мне кажется, Помпео э, вот, высказался еще раз по этому поводу. Пока Крым не вернется, санкции не будут сняты. Пока это единственный способ, где мы говорим о Крыме. К сожалению, я вам должен констатировать, я чувствую это, я, когда приехал первый, у меня была встреча в Нормандии и с Ангелой Меркель, да, а вот, э, значит, э, мы с ней поднимали этот вопрос, и с президентом Французской э, республики. И, честно говоря, я сказал это Путин. Я чувствую, что Россия не хочет, конечно, оговаривать этот вопрос. Вот. Но мы, мы же с вами помним, что это наша земля, это наш народ. И, и может быть, вы правы, пришел момент, когда ем, цих майданчиків недостатньо для того, щоб говорити про Крим. Тому що у мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімаються. Там є адженда, адженда порівнюється зі списком того, що повинно згідно підписання мінських угод а, повинно робити і повинні обговорювати. Там питання Криму немає. Я з вами згоден, що це несправедливо. Baqıñız, siz eşittiñiz, men eki sualni berdim ve eki sualge de cevaplarnı ne yazıq ki açıq cevapnı eşitmedim. Siziñce, prezident bizni añlamaymı bizim meselemizni, qırımtatarlarğa müim olğan şeyni, ya da añlay, añlamağa istemegen kibi yapa? Yoq, şahsen fikrimi aytayım. Mencesine Cumhurbaşqanı olaraq er türlü sualge cevap vermesi bazı vaqıtlarda sıqıntılı ola bilir. Yani, mencesine Anayasa meselesini sordıñız. Yani, Anayasa meselesi maksimum aytıp olacağı destekleyim, desteklemeyim. O, mencesine destekleycek onı. Amma onı aytmadı. Yoq. Yani, men öz şahsiy fikrimi aytayım. Anayasa meselesinde onen muzakere etken edik. Biznen em fikir, bu üç qanunnı desteklecek. Tek format meselesinde bu gruppanı yapacaq. Bu gruppada muzakere edilecek meseleler içerik degil, formatlar. Yani birinci qanun ne olması kerek, ekinci qanun ne olması kerek, üçünci qanun olması ne kerek ve ne zaman keçirilmesi kerek. Onıñ içün bu meselede eki kere körüşken edik ğaliba onen. Eki keresinde de, eki kere de bizge destek berecegini aytqan edi. Yani bu anayasa meselesinde. Yani destek berecek eken, men işte peyda olğan sualler, destek berecek ekende bu ne demek? Çünki er kes ayta, müim olğan şey prezident Zelenskıynıñ Yuqarı Şurağa qanun leyhasını kirsetmesi. Destek etecek degende o azırmı bu qanun leyhasını kirsetmege ya da yoq? Mında format meselesinde aytqanım kibi, bir daa muzakere etmek kerek. Biz onı registratsiya yapacamızm, biz kirsetecemizm, onıñ fraktsiyasımı? Bu meselede daa muzakere etilecek bir qonu bar. A sizce kim müim? Ne müim? Yani bizim istegimiz, olar kirsetsinler. Amma bir sıqıntısı yoq. Biz, meselâ, kirsetsek, olar desteklese reynen, bir sıqıntı yoq. Men bunda körmeyim. E, onıñ içün bu format meselesini muzakere etmek zorundamız. Şunıñ ekinci mesele, uluslararası format dediñiz, oğa da qarşı degil. Avropa bünyesinde olurım, Amerika Qoşma Ştatları bünyesinde olurım, özümiz keçirecemizm, bu format qonusında bir daa laf etmek isteyik. Yani er sene bunı yapılacaqım, soñ nasıl bir şekilde yapılacaq, kim davet etilecek, mencesine Tış işler baqanlığı bu meselelernen şunı oğraşacaq. Amma eñ azından bizge bir kere de yoq demedi. Mına, Anayasa mevzusına qaytsaq, siz parlamentte bulunasız, Golos firqasından ve, elbette ki, siz bir yerde oturasız anda diger Sluga naroda firqasınen, onlarnıñ millet vekillerinen. Laf etesiñizmi bu Anayasa meselesini? Olar, misal olaraq, millet vekiller destek etmege azırmı? Çünki qabul etmesi içün 300 rey kerek Anayasa çoqluğı. Biz aslında tek delegeler olaraq, millet vekilleri olaraq er kesnen er vaqıt körüşeyik. Farqlı-farqlı meselelerde, meselâ, komitette laf etile, bazen Avropada ketkende ya da Amerikada ketkende dostluq gruplarında laf etile. Yani mındaki bizim desteklemeycek bir küç körmeyim. Amma eñ azından fraktsiya içerisinde destek alması kerek. Çünki bilesiz, bu politiksel bir mesele. Eger fraktsiyalar, meselâ, Zelenskiy partiyanıñ, Sluga narodanıñ fraktsiyasında qarar alınsa, destekleme, olar destekleycekler. Amma biz özümizden kerek olğan bütün muzakerelerin, bütün qonuşmalarnı alıp barayıq. Prezident Zelenskiy qırımtatarlarnen körüşkeni vaqıt, 18 mayıs künü, böyle yañı iş gruppasınıñ tizilecegi aqqında haber bergen edi, yani böyle teşebbüste bulundı. Aytqanına köre, demek, Zelenskiy de bu aqta ayttı, işte anda qırımtatarlar kelecek eken. Endi bu gruppa tizilemi, siziñ haberiñiz barmı? Meselâ, siz kireceksiñizmi bu gruppağa? Bizim teklifimiz, dört adam kirmesini teklif etken edik, Kim? Mustafa ağa, Refat ağa, Ahtem ağa, men. Çünki içerik meselesinde endi beş senedir çalışıldı. Anda kerek olğan tekliflerimiz sunuldı. Forum meselesinde nasıl, yani kerek olsa, yani ekspertler kerek olsa, birdan bekim laf etilir, amma bir-eki afta maksimum çalışılır bu gruppa. Soñ endi nasıl sunulacağın bekim qararlaştırırıq ve devam etmemiz kerek. Çünki anda Yani şimdilik daa tizilmedi, şimdilik daa muzakereler yürsetile. Yoq, yoq. Biz aslında o işin Toplantı bitken soñ biz o isimlerni bir-eki kün içinde olarğa sundıq. Ve bizim teklifimiz bu şekilde edi. Dedik, zaten bizden evel komissiya üç-dört sene çalıştı. Onıñ içün içerik olaraq bir şeyin degmeyik, tek formatlar meselesinde siznen laf eteyik. Yani kim sunacaq, bizim fraktsiyamızmı, siziñ fraktsiyañızmı? O, bir şeyler daa yapılması kerekmi, yoqmı? Yani yañı Cumhurbaşqan ofisi olaraq bir şeyler özüñizge köre ögrenmek isteseñiz, olarnı da o informatsiyanı vermege azırmız, dedik. Olar da bu hususta bizge bir-eki afta içinde qaytacaqlar, işte. Yani fidbek kene de şimdilik daa olmadı, lâkin olacaq. Bir qaç. Özleri tarafından kim kirecegini qararlamaları kerek. Yani administratsiyadan birileri kirecekmi, eski komissiyadan birileri kirecekmi, soñ fraktsiyalardan birevler kirecekmi dep, onı qararlaştırırlar. Şimdiki akimiyetniñ qırımtatarlarnen dialogını nasıl qıymet kesesiz? Sizce semerelimi? Bir allergiya körmedim. Bir allergiya körmedim olardan. Bilesiz, daimiy temsilcilik bar, Anton Korineviç, Darya Sviridova, Tamila Taşeva tarafından bizim aslında resmiy muzakere tarafdarı daimiy temsilcilik. Onıñ içün daimiy temsilcilikte bu bütün qonular laf etile, olar da bizge sağ olsunlar, yardımcı olıylar. Men ne içün sordım bu sualni? Çünki siz bilesiz, prezident Zelenskiy prezident olğanın ilân etilgeninden soñ ilk defa olar körüşken ediler Mustafa ağanen ve Refat ağa Çubarovnen avgust ayında, bu Türkiyege ketkenleri vaqıt. İşte öyle oldı, Türkiyege beraber kettiñiz, siz de anda bar ediñiz, işte laf ettik yol üstü. Nevbetteki böyle körüşüv Kene bilesiz, adiy bir künde degil, 18 mayıs kününde ötkerildi. Ne içündir, onı da Ahtem ağa şimdi maña aytqan edi, diger bizim Milliy Meclis azalarımız da aytqan edi, böyle pek aşıqıp-aşıqıp böyle tez yaptılar bu meseleni ve tezden böyle körüştiler, aynen genotsidke bağışlanğan künde. Çünki borclumı is etti, ne içün, sanki dersiñ başqa künler çuvaldıqamı kirdi, ne oldı? Yoq, birincisi, Ya da belki körüşüvler ola, biz bilmeymiz, açıq degil. Aslında olar, işte, ükümetke kelgen soñ altı aydır öz içerisinde neler bar edi, işte, naznaçeniyalar, birisiniñ tayinlemeler ve saire. Onıñ içün altı ay içinde biz bir-birimizni tanımağa tırışqan edik. Çünki olar da bizim Zelenskiy destek almadı bizden. Çoqusı Poroşenkonı desteklegen edi. Olar da bir taraftan tecrübeleri yoq edi, bu qırımtatarlarnen nasıl çalışılır, neler laf etilmesi kerek, ne muzakere etilmesi kerek. Onıñ içün altı ay böyle keçti. Soñ. İntiqam degil edi. Yoq, yoq, yoq. Alışqanlıq. Ekincisi, bir ne de bar, bir taraftan qonunı bilmeyler. Nasıl laf etecegim, belkim tecrübeleri yoq. Amma eñ azından biz qapılarımıznı açıq tuttıq. O muzakerelerni men alıp barğan edim. Onıñ içün olar aktiv bir şekilde irtibatta ediler. Amma altı ay soñ, altı-yedi ay soñ bir daa deñişti ofis. Bir daa ükümet tayin etildi. Ükümet soñ kitti. Soñ ofis başı deñişti. Onıñ içün böylece biz ekinci kere körüşmek zorunda qaldıq. O ağustos ayındaki laf etkenlerimizni bir daa masağa qoydıq, üzerinden keçtik. Amma bu bütün körüşmeler soñ kün körüşmeleri degil. Biz o körüşmeni yapmaq içün belkim bir on kere daa körüşeyik. Mına siz ayttıñız, ofis idareciligi deñişti. Menim malümatlarıma köre, siziñ Andrey Yermaknen muzakereleriñiz bar, munasebetleriñiz bar. Resmiy olaraq, doğru, men alıp barayım o ilişkilerni. Siz onen ilişki, WhatsAppta nomeri de bardır, siz de laf etesiñiz. Biz yani resmiy olaraq bir millet vekili olaraq, bir de Qurultay delegesi olaraq millet Milliy Meclis adından bu muzakerelerde kontaktnaya osoba aytqanları kibi men turayım. Onıñ içün doğru o ofisnen, bütün er kesnen bağdam. Amma aytqanım kibi, daimiy, yoq, yoq, daimiy temsilcilik ana noqta. Daimiy temsilcilik aslında bütün raporlarnı olarğa sunay. Onen de, daimiy temsilciliknen de siz böyle kontaktnı osoba olasız? Ya mına Andrey Yermak meselesine qaytsaq, siziñ munasebetleriñiz yahşı menim añlağanıma köre, siz onen laf etemiz, irtibatta bulunasız. Nasıl biri bizim meselemizge nasıl baqa? Ofis yolbaşçısı olğanı içün, yani bu meselelerin aktuel meseleler bar. Misal içün, bu 500 konut meselesi, cami meselesi. Soñ bu bu hususta işte qanun meselesi. Bularnı muzakere eteyik. Onıñ içün bu meseleler müim meseleler ve er kesin bilgen meseleler. Böyle qapalı bir şeyler laf etmeyik. Yani er kesin bilgen şeyler. Mına cami meselesini ayttıñız da, keliñiz öyle olsa bu aqta da bir qaç sualim bar sizge. Menim bilgenime köre, bu meselede de siz böyle idarecilik rolünde bulunasız, siz bu meselelerni idare etesiz. Nasıl bu leyhanıñ vaziyeti şimdi? Barmı aslında endi mimariy leyha azır, menim bilgenime köre, doğrumı? Baqın, bilgeniz içün, bu mesele altı senedir muzakere etilgen edi. Onı bilem zaten. Ancaq bir topraq bulunamadı. Biz onı bulğan soñ, endi TİKAnen oturdıq, laf ettik, nasıl bir şekilde bu kültürel merkez olacaq, yani cami meselesi içeriginde ne olacaq, cami mi olacaq? Biz dedik, cami tek degil de, bir mektep de olsun, kültür merkezi de olsun. Soñ bu dizaynını yapmaq içün yerel mimarlarnı çağırdıq, Türkiye mimarlarını çağırdıq. Olarğa bir tehniçeskiy zadaniye berdik. Olar onı azırladılar. Şın bilgenime köre, bir üç tane teklif bar, proje bar. O üç tane projeden qaysı seçilecek daa belli degil. Çünki bunı daa Türkiye tarafı qarar alması kerek. Menim yayınımda bir müddet evelsi Mustafa ağa Cemilev bar edi. Biz onen de bu cami meselesini muzakere etken edik. Türkiye tarafı aqqında da oña sordım, olar endi ne tüşüne, azırlıq barmı, endi yapmağa azırlarmı dep. O, maña şimdilik bu meseleni olarnen laf etmedik dep böyle cevap bergen edi. Laf etmege imkân olmadı dep aytqan edi körüşkenleri vaqıt. Türkiye tarafı şimdi buna ne ayta bu meselege? Yaqın vaqıttamı olacağına işanmaq kerek ya da olar azırlarmı endi köstermege maddiy destekni? Aslında kovid olmasaydı, mart ayında inşallah bismillah dep başlacaq edik. Şun kovid olğan içün, yani eki ay keçti. Qabaatlısı er şeyniñ kovid deseñiz. Maalesef, eki ay keçti. Şimdi tek dizayn seçmeleri kerek, dizayn qararlaştırması kerek. Eger dizayn qararlaştırırsa, endi eñ azından başlanılacaq. Amma ne vaqıt biter? Eki-üç senelik bir inşaat süresi bar. Yani pandemiyadan soñ başlamaz. Çünki bilesiz, işğal etilgen Qırımda işğalciler daa tezce bularnıñ episini yapa. Olar anda işte onı böyle teşviqat etip köstereler, bilesiz bunı. Davet eteler anda Türkiyeni ve ilâhre. Amma bu bir senelik eñ azından daa mimariy dizaynler, soñ Belediyenen, şeer belediyesinen daa laf etilecek hususlar bar. Dolayısınen bir senelik azırlıqlar ketecek. İnşaat süresi belkim daa bir, bir buçuq sene sürer. Onıñ içün mencesine vaqtında kiti. 6 sene bekledik, inşallah daa bir bir buçuq, eki, üç sene beklemek zorunda qalırmız. Caminen beraberlikte daa beklegenimiz daa bir şey bar, bu 500 qonut, 500 ev, kiralıq daireler ve ilâhre. Bizge misal olaraq, e, biz mında qıtada bulunamız, lâkin bizim evlerimiz Qırımda bar. Bizge de kerekmey dep aytsaq, doğru olur, yañlış olmaz, yalan da olmaz, çünki biz evimizge qaytmağa isteymiz ve mında yaşamağa iç kimse istemey. Diaspora olıp ketmege ya da, bilmeyim, общina olıp ketmege iç kimseniñ istegi yoqtır. Faqat er alda böyle bir şey vade etildi ve işler alıp barılğanını tüşünem ve bilem. Nasıl şimdi seviyede bu kvartiralar meselesi? Sonuçta Kiyev Rusiyesi Kiyev oblastından ibaret degil, Qırım hanlığı da Qırım yarımadasından ibaret degil. Onıñ içün bu topraqlar da bizim. 1000 konut meselesi de azçıq aslında farqlı edi. Biz onı 500, yani 1000 konuttan 500-üni Kiyevde yapacaq edik. Soñ yüzer konut Lviv, Odessa, Herson, Harkiv şeerlerinde, Dnipro şeerlerinde yapacaq edik. Amma soñ Sayın Cumhurbaşqan, Sayın Türkiye Cumhurbaşqanı ziyaretinde Sayın Zelenskiy Cumhurbaşqanınen muzakerelerde azçıq bir deñişme oldı. Menim añlağanıma köre, çünki men o toplaşuvda yoq edim, o 1000 konuttan 500 konutını Sayın Zelenskiy Hersonda yapılmasını teklif etti. Tayyip bey bu meseleni bizim Mustafa ağamızğa danıştı. Mustafa ağa da yoq demedi. Añlağanıma köre, o 1000 konut projesinden ğayrı bir 500 konut dep tüşüngen edi başta. Onıñ içün bizim malümatımıza köre, o 500 Hersonğa soñ yapılması teklif etildi ve qabul etildi. Bu bir qarar olaraq. Soñki körüşmede. O 500 konutın 350-si Herson şeerinde, 150-si Geniçesk şeerinde. Amma bu eñ azından şimdi teklif etilgen yapılma esnasına kelgende, şimdi bizim bir altyapı fonumız var, o arqadaşlarımız ilgilene. Bugün zaten şimdi Sayın Gusevnen de körüşken edik, Herson valisinen. Eñ soñ eñ soñ malümat, perşembe künü bir daa bir video konferentsiya yapılacaq. Eger o video konferentsiyada topraq meselesini çezsek, yani meselâ sessiya keçmesi kerek, sessiyanı maksimum belkim bir-eki ay içinde keçirirler ya da daa da hızlı ve inşaatı başlanır. Bunda bir müddeti barmı? Bizge aytqanlara köre, hızlı yapılacaq, amma bir sene süresi var olma ihtimali var, bir, bir buçuq sene. Mına, şunı da soramağa isterim, şimdi biz Türkiye meselesine keçtik de, endi bunda da bir qaç sualim bar sizge. Eger on yıl evelsi Türkiyeniñ qırımtatarlarnen, Milliy Meclisnen olsun, Qurultay delegelerinen, siznen ve ilâhre, yani faal bizim qırımtatarlarımıznen yapqan faaliyetine köz taşlasaq ve qıyaslasaq bu künki künlernen, siziñce, biz böyle inkişaf ettikmi bizim muzakerelerimizde, munasebetlerimizde, nasıl seviyede qaldıq olarnen? Men er vaqıt proaktiv olma taraftarım. Yani bizim delegeler, meselâ, 25 sene ya da 28 sene içinde Türkiyeni bir dost yurt olaraq körgen edi. Evelden de, yani Osmanlı devletiniñ bir dost devlet olaraq bilgen ediler. Onıñ içün, mencesine, er vaqıt kültürel politikası daa ögge çıqqan edi. Soñ yedi sene içinde, doğru, biz politiksel olaraq, diplomatiksel olaraq, belkim, farqlı seviyelere çıqtıq. Ve şimdiki ilişkilerimiz bayağı yüksek bir seviyede. Yani ilerledik. %100. Amma eger bizim munasebetlerimizge köz taşlasaq, siz Türkiyeniñ. Siyasetini bilesiz, bizlerge olar destek eteler, er vaqıt desteklerini körseteler, faqat şu sırada Rusiyenen ticaretlerini de alıp baralar. Erdogannıñ işte Putinge aytqanı qusura baqma ve ilâhre, soñra bu pekitmeler munasebetlerni, dostum demesi ve ilâhre. Buna nasıl baqasız? Bu bizim olarnen munasebetlerimizge tesir etemi sizce? Men laflarğa baqmaz edim, men icratqa baqayım. Onıñ içün bu hususta bir Türkiye devletiniñ, yani 850 milyar dollarlıq bir nesi, VVPsi olğan devlet illâ ki 35 milyar dollar, 40 milyar dollar Rusiyenen ticareti var. Gaz satın alaylar. Mencesine, bu normal bir ilişkiler. Amma er biznesde olğanı kibi, politikada da Politika bir tarafta, biznes ekinci tarafta. Qırımtatarlarnen alâqalı topraq bütünligi, Ukrainanıñ topraq bütünligi, Qırımın tanımama meselesi iç bir vaqıt muzakere etilmez edi. Türkiye bizim taraf, tarafını seçi. Rusiyenen ilişkileri yahşı, yaramay ola bilir, olarnıñ iç politikası, amma biznen alâqalı meselelerde iç bir vaqıt sıqıntı körmedim. Keliñiz, Qırım meselesine qaytayıq ve keçenleri bizim studiyamızda Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba bulunğan edi ve o, Qırım qaytarıluvı strategiyası aqqında böyle bir beyanatta bulundı. Keliñiz, diñleyik. Довгий час дійсно нічого на цьому напрямі не відбувалося. Зараз речі заворушилися, і там я вже щось в РНБО ми поговорили, там ми з Міністерством реінтеграції територій окупованих поговорили. Я коли став міністром, то буквально, здається, на другий чи третій день покликав до себе із своїх відповідних співробітників і сказав: мене цікавлять наші бачення деокупації Криму. Це має бути у нас цей документ під рукою. Вони почали його писати, написали. Зараз він у мене на столі, я його читаю. Такий там не одна сторінка текстом. Siz birinciden qırımtatarı ve Rustem Umerov olaraq Qırım qaytarıluvı strategiyasını nasıl köresiñiz? Birincisi, bu bizim Qurultay delegelerin, Meclis azalarımızın, diasporanıñ ve aktiv aktivistlerin iştirak iştirak etmesinen yapılacaq bir evraq körmek isteyim. Şunıñ altı, yedi sene keçken soñ strategiyamız yoq demek yañlış olur. Neden? Çünki bütün teşebbüslerimiz evge qaytmaq edi. Yani yedi senedir bunı tırışayıq yapmağa. Amma devlet olaraq, Ukraina devleti olaraq bir evraqnıñ azırlanması, strategiyanıñ yapılması ve biznen tasdiq etilmesinde fayda var köreyim. Bizim strategiyamız zaten belli. Üç qanun meselesi, bizim strategiya. Zaten o qabul etilgen soñ qırımtatarlar eñ büyük rol oynaycaq adamlardır. Onıñ içün bizim bu üç qanun qabul etilse, strategiyanıñ yüzde ellisini yapqan kibi olurıq. Diger meseleler, Cumhurbaşqanı ofisi olsun, Milliy güvenlik qurulı olsun, baqanlıqlar olsun, olarnıñ da tekliflerini diñlemek kerek. Çünki biz bu üç qanun qabul etken soñ bir de kelişmek zorundamız, yani inkişaf etmek zorundamız, devam etmek zorundamız. Bu meselelerde olarnıñ teklifini diñlep de qabul etmek bizim boyumıznıñ borcudır. Ya siziñ, siz nasıl köresiz bunı? Men özüme aytqanım kibi, birincisi, bu üç qanunnıñ keçirilmesinde aktiv rol almağa tırışayım. Yani bütün millet vekillerinen, fraktsiyalarnen, komitetlernen, yani Meclis azalarınen beraber, liderimiznen beraber olarnen muzakere eteyim. Yani bu qanun alınması, bu üç qanun alınması içün. Bu birincisi. Ekincisi, Ukraina devletinde qırımtatar halqı nasıl kelişir? Aqları, uquqları ne olması kerek? Bu endi ekinci seviye. Bunı beraber alıp varmaq, keliştirmek, bizim de bu bu qonuğa diqqat etmek vazifemizdir. Amma menim bilgenime köre, siziñ firqañıznıñ bir strategiyası bar Qırım qaytarıluvı boyunca. O, olar bu Bu strategiyada siz nasıl rolni aldıñız? Belki Mustafağa oqudımı bu strategiyanı? Yoq, bu strategiyanı er kes oqudı. Aslında strategiya... Açıqlanmadan evel. Yoq, yoq, yoq. Biz aslında strategiya, yani Golosnıñ strategiyası mında Minsk masası çalışmay. Minsk masasında Qırım yoq. Çalışmağan şeyge devam etmek faydası varmı, yoqmı dep ses ketirmek içün bunı Golos fraktsiyası yani meydanğa qoydı bu meseleni. Amma Qırımsız bir strategiya yapılmaz dep ayttı. Qırımnen alâqalı strategiya yapılacaq olsa, Milliy Meclisimizin delegelerin, liderimizin, millet vekillerin, Qırımdan kelgen millet vekillerin rol alması kerek, dep seslendirgen edi. Onıñ içün bu Golos partiyasın daa çoq ses ketirdi bu meselege. Ya mına, eger taşlasaq közni halqara teşkilâtlarğa, çünki siz bilesiz, em Parlamentskaya Assambleya Soveta Yevropada Ukraina delegatsiyasınıñ azası olasız ve halqara meydanlarda olğanlarnı da köresiz. Halqara teşkilâtlar, Birleşken Milletler, Avropa Birligi, OBSE ve ilâhre, anda qırımtatarlar yetişmey, belki numayışlar keçirmeli, daa çoq bizim meselelerimizni aydınlatmalı. Nasıl olmalı sizce? Siz sevmezsiz cevabım, çünki kovid aytırım. Sevmeyim. Soñ, soñ eki buçuq aydır kovid meselesinden bir yana ketip olamadıq. Amma açılır açılmaz, bilesiz, yani yaqında birinci Dış işleri baqan yardımcısı Emine Ceppar seçildi. Onıñ içün bu hususta aslında qırımtatar olaraq, qırımtatar kvotası olaraq ya da qırımtatar eksperti olaraq bu meselege aktiv olaraq rol o olacaq. Onıñ içün biz maksimum elimizden kelgeni qadar destek veririk. Amma mencesine Qırım meselesi unutılmadı. Diplomatiya yapılıyor, bütün uluslararası organizatsiyalarnen körüşmeler devam ete, amma ne, Zoom üzerinden. Men ne içün sordım, çünki men eñ başından ayttım da bu press-konferentsiyanı Zelenskıynıñ, ondan bile köz taşlasaq Qırım meselesi ne içündir böyle informatsion kün tertibinden endi yoq olmağa başladı ve siz özüñiz ayttıñız, Donbass bar, Minsk bar, Normand formatı bar ve bularnıñ episi Donbass boyunca. Qırım boyunca, ne yazıq ki, bu künde böyle bir format yoqtır, muzakere etilgeni yoqtır. Halqara teşkilâtlarğa köz taşlasaq, PASEge Rusiye qayta. Videokonferentsiyalarğa Qırımdan ihanetçilerni çıqaralar, siz körgen ediñiz keçenleri OONda, Sovet Bezopasnosti, Havfsızlıq Şurasında. Yani Qırım meselesini canlı tutmaq içün ne yapıla ve ya da ne yapılmay sizce? Mencesine bu meselede baya çoq şey yapılay. Er Oturımda, er organizatsiyada Qırım meselesi er vaqıt, Birleşmiş Milletler olsun, Avropa Konseyi olsun, başqa meydanlarda Qırım meselesi unutılmay. Daa da çoq fazla yapılması kerek, belkim biz Qırımnıñ qaytar Qaytarıp olamayıq, bu mesele bizim canımıznı ağırtıy, bu başqa bir mesele. Amma diplomatlarımız, politikacılarımız Qırımın kimse unutmay, bu acendanı yürütiler. Qırımtatarlar yetişmey dep aytqan ekende, daa şunı soramağa ister edim, siziñ ağañız Arslan bey Umerov Amerikada buluna ve o, Birleşken Milletler yanında, menim yañlışmasam, bir faaliyet yürsete, ğaliba. Bu faaliyet aqqında da ögrenmege isterdim, çünki er kesni meraqlandırğan bir sual. Yapılğan faaliyet. Yani şimdi bu endi Bu efirde menim kelmem büyük bir olay yarattı, şimdi endi Aslan beyim var büyük bir Yani şey yaratacaq. qırımtatarlarnıñ halqara işte teşkilâtlarda faaliyeti aqqında umumiy sual bergen. Aslan bey Amerikağa ketkende aslında hükümetin bir temsilcisi olaraq ketken edi. Soñ ükümetten ayrıldı ve öz eğitim meselesinen fokuslanmağa başladı. Til konusu var edi. Soñ Garvard üniversitesine kirdi, bir sene MBA oqudı. Onı bitirgen soñ daa çoq Garvard'ın devlet ilişkiler enstitüsine kirdi ve şın u üniversitede devam ete. Onıñ içün bu hususta şın daa çoq şahsiy eğitim programmasını devam ete, amma. Bizim bütün kerek olğan destek ve muzakerelerde o iştirak ete ve destek alıy. Biz destek alayıq, yani Amerika Qoşma Ştatları olsun, Kanada olsun, İngiltere olsun, böyle işte anglizce laf etken devletlernen alâqalı bütün desteklerin Avropa Birliginen biz er vaqıt irtibattamız. Men ne içün sordım? Çünki siz eñ baştan biz siznen siziñ faaliyetiñiz, yaşlarnıñ faaliyeti aqqında laf etmege başladıq ve köremiz ki, ne qadar müim yaşlarımıznıñ ve bizlerimizniñ faaliyeti. Şu sebepten soram, belki halqara meydanlarda qırımtatarlar, yaşlar, bilmeyim, böyle diaspora forumını keçirmek zamanı keldi, böyle yaşlarnı toplamaq, birleştirmek, faaliyet yürsetmek içün nasıl baqasız? Yani, vatandaş, qırımtatar olaraq. Başta er şey qorantadan başlay. Yani meydanlarğa çıqıp da, Gençler Qurultayı da yapıldı, mında çeşit türlü aktsiyalar da yapılay. Amma bizim eñ müim fokuslanacağımız şeyler bizim qorantalar. Yani qorantalarda eger qırımtatar tili, dinimiz, urf-adetlerimiz ögretilse, bir sıqıntı olmaz yani. Gençler zaten çoqusı şeyin qorantalardan ögrene. Şunıñ siziñ sualleriñiz, gençler içün yapılğan destek yeterli midir? Yoq, yeterli degildir. Amma bu endi ekinci sualge ketire, inisiativlar, inisiativler yeterlimi, yoqmı? Men anda o inisiativlerin yeterli olğanını körmeyim. Bu yaşlardan teşebbüs çıqmaq kerek, e? Neden? Çünki bazı vaqıtlarda deyler, men Qırımğa barayım, ağa, men işte anam, babam anda yaşay, onıñ içün yapıp olamayım. Onıñ içün menim teklifim mında inisiativlerini desteklemek, projelerini desteklemek ve olarnıñ aktiv olmasını, aktiv rol almasını desteklemek. Ukrainada yaşağan ve faaliyet yapqanlar çoq farqlı, em gençler arasında, em büyükler arasında. Ve Qırımdakiler de yaşağanlar çoq farqlı, em gençler arasında, em büyükler arasında. Yañı liderlerni yetiştirmek, milliy areketke olarnı celp etmek ve milliy areketni devam ettirmek çarelerini nasıl köresiz? Milletimiz eñ azından çoğalması kerek. Misal içün, Özbekistan, Kazahstan, Orta Asiya taraflarında belkim 80 biñden 120, 150 biñge qadar belkim insanımız bar, diasporalarımız bar. Yani maksimum olarnıñ qaytmaqnen oğraşmaq kerek. Çünki repatriatsiya meselesine destek vermek kerek. İç Qırımda ya da Ukrainada yapılacaq şeyler tahsil. spor, din meselesinde destek. Çünki kültürel olaraq savaş içindemiz. Bu kültüramızın desteklemek adına, qorumaq, qorçalamaq adına, yani maksimum elimizden kelgeni qadar destek vermek zorundamız. Bizim inisiatiflerimizden, yani özümiñ böyle aktiv rol alğan misallerden, yaqında işte Kiyevde olsun, Herson taraflarında mektepler açmaq isteyik. Soñ zamanlarda Zincirli projesi açıldı. Bu Zincirli projesi onlayn qırımtatar kurslar, yani balaçıqlar içün qırımtatar tili kurslarını açtılar. 100 bala qatnay bilgenim qadarınen, 200 qoranta teşkil etti. Bir on, on beş ocamız bunen oğraşıy. Yaqında, işte, bir, bir buçuq sene içinde yatılı oqul bekim yapılır. Herson vilâyetinde de onıñ bir filialını, bir şubesini açmaq isteyik. Bu Qırımdan köçken muacirlerimizniñ qorantalarında ösken balalar içün de keçerli, doğrumı? Doğru. Olarnıñ forma olaraq bile bizim maksimum elimizden kelgeni qadar destek verecemiz bu mekteplerniñ açılması içün, amma nasıl qabul olunılacaq, yani tek qırımtatarlarmı olacaq, yani başqa milletlerden, başqa etniklerden qabul etilecekmi dep, bu endi ocalar şimdi çalışa. Çünki bizden maksimum olaraq altyapı qonusında destek vermek, içerik olaraq endi ocalar qarar versinler. Ya mına bizim siyasiy mabuslerniñ, esirlerniñ qorantalarına destek etmek, yardım köstermek ve olarnıñ aqlarını qorçalamaq meselesinde ne yapmalımız siziñ tüşünceñizge köre? Bizim zaten var olğan projelerimiz var. Bazıları açıq, bazıları qapalı. Qapalı derken? Qapalı derken destek, yani maddiy, maneviy destek meselesi qapalı, amma eñ azından yapılay. Politik tutsaqlar meselesinde er vaqıt prioritette, mına siz ayttıñız, yani Cumhurbaşqan ofis. nazirinen, başınen laf etesiz. Aslında ana qonu politik tutsaqlarımız, mabüslerimiz. Olarnıñ ne vaqıt çıqacağı, nasıl muzakere etile, kim çıqacaq, ne listeler berildi, kimden desteklendi o listeler, yani o listelerniñ üzerinde daimiy temsilcilik de baqay, Meclis de baqay, Meclis reisi, liderimiz de baqay, qorantalarnen de laf etile, kerek olğanı qadarınen. Dolayısınen biz onı açıqlamayıq, amma bu körüşmemizniñ nedenlerinden biri. Yani, zaten biz er vaqıt bile edik ve bu açıq, menimce, malümat, Andrey Yermak siyasiy mabuslerniñ ve arbiylerniñ, siyasiy arbiylerniñ Şarqta olsun, Qırımda olsun azat etilüvinde rol oynağan böyle kişilerden biridir. Bu açıq malümat, bunı er kes bile, ki o yedinci sentâbr künü olğanı bu deñişüvde de o büyük iştirak etken edi, rol alğan edi. Şimdi bu siyasiy mabusler deñişüv meselesi nasıl seviyede öyle olsa sizden soramağa ister edim. Çünki bir qaç trektler bar dep aytılar, cedveller bar dep aytılar. Cedvellerni doğru biz kontrol ettik, olarğa sundıq. Yani bütün arqadaşlarımızın, bütün arqadaşlarımız anda var. Soñ kez mayısta, belkim 18 mayıs civarlarında bir netice olacaq edi. Amma maalesef... Ne kibi netice? Azat etilüv? E, azat etilüv. Qırımtatarlar. Qırımtatarlar. Maalesef o olmadı, amma çoq şeyni aytıp olamam, amma şın onıñ üzerinde çalışayıq. Aha, yani işler alıp barıla, lâkin kene kovid. Yoq, bu kovid degil, bu kovid degil, bu endi maalesef Rusiyeniñ sıqıntısı, çünki Rusiye bunların vermek bizge istemey. Qırımtatarlarnıñ Qırımtatarlarnıñ istemey. Amma biz de iç bir şekilde geri adım atmayıq. Ya ne içün siziñ tüşünceñizge köre Putin qırımtatarlarğa ayrı bir munasebeti mi bar, ne bar? Yoq, niye versin ki? Yani adamcaz kitip bizim topraqlarımızın bastı kitti, oğa baqmay yani. On üç bin adam öldürdi, bizim adamlarımızın adam yerine qoymaq niyeti de yoq. Onıñ içün biz öz vatandaşlarımızın bir yerde bıraqmamız, olar içün er kün çalışıyıq. Bu munasebetler, bu politik ilişkiler ne olursa olsun, yani politiksel olaraq desteklesek de, desteklemesek de bazı politik partilerin, amma politik tutsaqlar meselesinde qırımtatar halqınıñ aq ve huquqlarını qorumaq içün biz iç bir vaqıt bağ qoparmayıq. Men ne içün soradım, çünki siz biledirsiñiz Mustafa ağanıñ pozitsiyasını bu mesele boyunca. O ne ayta? O ayta ki, Mına, yahşı, bugün azat ettik on kişini ya da yüz kişini, 150 kişini, bu çoq güzel. Faqat yarın ebirsi kün, çünki işğal altında bizim territoriyalarımız, Putin eki yüzden ziyade tutar, daa biñ tutar, daa 500 vatandaşımıznı tutar. Yani onıñ elinde territoriya ve millionlarca vatandaşlar onıñ elinde. Biz bugün onını azat etsek, yarın yüz, yüzü apishanede bulunır. Siz bunı nasıl baqasız bu meselege? Çünki temel problem bar. Mustafa ağamızın aqı var böyle şeylerge aytmağa. Menim şahsiy pozisyonım, qaç adam olsa bile, onlarnı çıqartmaq. Bu menim şahsiy pozisyonım. Ne olursa olsun, olarnı çıqartmaq ve kimsege, yani bunı verdik, onı aldıq dep meselesi degil. Menim işim olarnı çıqartmaq. Bazı adamlar var, adaletlimi sayılar onı, yoqmı, men olarnı maksimum elimizden kelgeni qadar evge qaytarmaq. Buğa fokuslanayım. Onıñ içün muzakere etkende maksimum olaraq kim ne vaqıt çıqacaq, bu meselenen oğraşayım. Amma başqaları azat etilirmi, yoqmı, yani başqaları içerige alınırmı, yoqmı, onı endi ekinci seviye olaraq köreyim. Problem olsa, olarnı da çıqartmaq zorundam. Amma şimdi fokusım maksimum er kes qaytsın da, eger Qırımda reydler devam etecekmi, devam etecek. Eger olarnı da tutuqlasa, olarnı da çıqartmağa tırışacam. Çoq sağ oluñız, Rustem bey, studiyamızğa kelgeniñiz içün, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem, endi daa sıqça sizni studiyalarımızda körermiz. Rustem Umerov, Golos firqasından millet vekili studiyamıznıñ musafiri edi, Qurultay delegesi. Teşekkürler. Sevgili arqadaşlar, biz ise Prime programmasını yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.